Yu si wan aw pipul dɛn de pan sɔfa fɔ wata biznɛs na dis kɔntri ya. E wi, Sierra Leone, wi de sɔfa fɔ wata biznɛs. Si wan aw pipul de grap 2 oklɔk fɔ kam lɛf dɛn rɔba dɛn na pɔmp. We yu kam bak o, we yu kam lɛf am fɔ ebul gɛt am, i nɔ izi fɔ ebul gɛt am to di tɛm we yu fil se yu go ebul gɛt am. Jɔs si nɔmɔ naw, mi pipul dɛn, pipul de fɛt fɔ wata biznɛs. Nɔ izi ɛniwe. Jɔs si nɔmɔ naw, si tawzin ɔf rɔba dɛn, si rɔba dɛn ɔl ova di ples. Ɔl ova di ples na rɔba dɛn. We yu kam lɛf yu rɔba sins 2 oklɔk, yu kam lɛf yu rɔba. Fɔ lɛk 2 oklɔk midnayt. Sɔm pipul dɛn bin dɔn kam lɛf dɛn rɔba dɛn frɔm 2 oklɔk dis nayt ya. Dɛn nɔ ebul gɛt wata til naw. Wata nɔ de na di kɔntri. Wata nɔ de, fud nɔ de, layt nɔ de. Dɛn fiul bak o, e e. Pipul dɛn, una si aw wi de sɔfa fɔ wata biznɛs. Na pɔmp wi kam so fɔ kam gɛt wata, fɔ lɛ wi ebul du 1, 2, 3 affairs wok dɛn na os. Wi o, wi nɔ ebul, ɛn jɔs si, sins dis 2 oklɔk midnayt so wi kam lɛf wi rɔba dɛn na wata say. Wi dɔn de ya fɔ di pas, wi dɔn klin fɔ di pas 3 awas we pɔmp opin, te naw wi nɔ ebul gɛt. Si di rɔba dɛn we dɛn plɛnti na di pɔmp. Wan gren kɔmyuniti, Up Moiba. Moiba kɔmyuniti, na in dis. Fɔ ebul gɛt wata de nɔ rili izi rayt naw. Do aw wi de go kray to di gɔvmɛnt, mek dɛn ebul si dis kayn strɛs fɔ wi. Mek dɛn ebul si di strɛs fɔ ɛnibɔdi. Mek dɛn ɛp. Ɛp. Wi nid ɛp, Up Moiba. Wi nid ɛp. Wi nid a great help. So we are suffering for water business too much, Up Moiba. Moiba, wi de sɔfa fɔ wata, wi de sɔfa fɔ rod, wi de sɔfa fɔ layt. Wi layt we de go na Moiba, i nɔ de ivin sav wi las fɔ 5 awas sɛf, ɔ ivin 3 awas. We dɛn dɔn, we